Billaahi wallaahi tallaahi. Moolu se ke kuu duniyaa la baake. Duniyaa ka taa ɲaameŋ. I ye a loŋ kuu kiliŋ be jee, haa? N ka lafi ka ɲiŋ fo. Bari n lafita le hakkilimaalu ka a suutee n diyaamu ɲaalu to. Hakkilimaalu ɲanta a kata la le ka a suutee, duniyaa be taa kaŋ ɲaameŋ. I ye a je le nookuwo, ate le ye semboo soto. Nookuwo le ye semboo soto. Tooɲaa te kuwo miŋ to, a moolu ka siyaa baake le. Jenkoo, wo le baluwo diyaata diina tiliŋo ti. Because tiliŋo baluwo, limit le be jee, naanewolu le be a la. Tiliŋo la baluwo be wo le ɲaa. Bari jenkoo la baluwo, naanee te jee. Because jenkoo mankutoo mu junuboo le ti. Jenkoo mankutoo mu muŋ ne ti? Dukoo le ti. Jenkoo mankutoo mu muŋ ne ti? Kuma fo miŋ be diyaa la n tuloo ye. Jenkoo mankutoo mu muŋ ne ti? Ite niŋ nte le be taa la noo. Anduŋ ite niŋ nte le be taa la noo, minnu ka baluu noo la aniŋ jenkoo. Saayiŋ duniyaa be a labaŋo le to. Wo le ye a saabu nte, ali buka a je waatoo doolu, komi ŋa ɲiŋ video miŋ drop a be duuma. Ŋa dulaa doo flash jee, n ko i ko, moo saba le be moo kundaa. Moo miŋ ye a loŋ ko a ka lafi tiliŋ kuwolu la, hani a tara tiliŋo be a barama la le, woto tiliŋ kumoolu be a barama la le. Bari niŋ a ye a tara a ye kuu le ke miŋ maŋ beteyaa, woto kuu le be a to miŋ maŋ beteyaa, a ye a moyi. A buka kuyaa sondomoo ye, a ka soŋ ne. Anduŋ tooɲaamoo, niŋ a diyaamuta, hakkilimaa ka a understand. I se moo doo je miŋ ye a loŋ ko, wo, a maŋ lafi i la. A maŋ ke ko a ye i koŋ ne de. Bari a maŋ i koŋ, bari a niŋ i la kuwolu, i buka tara booli kiliŋ daa la. A maŋ i muta faniyaa moo ti, a ye a loŋ ne i ka miŋ fo kesoo le mu. Bari a te i jalayi la fanaŋ. A te i jalayi la, bari a te i taa la fanaŋ. Waati doolu faŋ a se i la kuwo doolu taa, bari i niŋ a maŋ ke moo kiliŋo ti. I ye a loŋ wo fanaŋ ka soto le. Moo miŋ ye a loŋ ko daal, a buka i against, a maŋ i koŋ. Anduŋ a te i dooyaa la. Bari a niŋ i maŋ ke moo siifaa kiliŋo ti, wo fanaŋ be jee le. I si taa moo doo je miŋ ye a loŋ ko wolu ka baluu kafoo le la. Majority ye miŋ fo rek. Hani a tara majority bee bi taa jahannama le. Woto i be majority bee le sue la to the prison, life in jail. Itolu kafoo ye miŋ fo rek, itolu ye wo le fo. Anduŋ moolu ye i keekuu baake wo la. I ye a je le Kuraanoo, Alkuraanoo, aniŋ Facebookoo. I ye smartphone-o taa, ɲiŋ smartphone-o i ye a landi, i ye Kuraanoo landi. Moolu ka tiiɲaŋ jumaa le bala baake? I miira deep down. Smartphone-o i ye a landi, internet-o ka a kono. Facebookoo, TikTokoo, Snapchat, Instagram, YouTube, everything bee. I ye a ke jee, i ye Kuraanoo landi. Moolu ka tiiɲaŋ muntolu to baake? Moolu ka tiiɲaŋ ɲiŋ ne kono. And millions of people ka tiiɲaŋ jaŋ ne to. I ɲanta ɲiŋ example le taa la, i ye a loŋ ko tooɲaa be tooɲaa to, kafu kuwo be daameŋ to, tiliŋo te wo to. Nte niŋ kafu fuloolu dunta ɲoo to, moo niŋ moo dunta ɲoo la. Fansoolu naata, ŋa lamoyiroo ke. Mostly, nte buka taa kafoo be daameŋ. Anduŋ tooɲaa ka kiidee le, bari ate le ka labaŋ. Bii nte ka n na diyaamoo miŋ bee ke, i be a je la moo kiliŋ ye naa miŋ ye a loŋ ko a darajata, footballer le mu a ti, artistoo le mu a ti, DJ le mu a ti, politicianoo le mu a ti. Niŋ a ye n against, i be moo doolu je la i be a muta la a fee. Because wo fanaŋ na popularity, a la too laboo, wo le ye a saabu moolu be a muta la a fee. Niŋ i ye jamaanoo korosi baake, sakantuma n na Gambian kayaa to. Naafikoolu siyaata baake. I ka tooɲaa fo le, doo ye a faŋ je jee, a ye i against. Niŋ a ye i against, niŋ i maŋ a loŋ, i ye nte loŋ, i be ate against la le. Bari niŋ moo doo le ye nte fanaŋ attack naŋ miŋ ye a loŋ ko a too bota le, i be a je la i be a muta la a fee. Because a la tooboo ɲiŋ, i be a muta la a fee niŋ through that le la. Bari niŋ moo doolu naata miŋ too maŋ bo, wo ye nte against, i be a je la i ye wo faŋo against, woto i tambi wo la. I te a faale la faŋ a ye miŋ fo nte la kuwo to. Bari niŋ moo bota miŋ ye too fo, niŋ moo naata miŋ ye too soto, wo ye nte against, i be a je la jamaa baa borita jee i ye a muta a fee. Wo faŋo, wo mu internet site le ti. Bari moolu ye i keekuu baake. Jamaa jamaa kafoo, i buka tara tiliŋ kuwo kaŋ. A moolu siyaata n kono baake, kafoo ye miŋ fo, i ye wo le fo. Hani a tara kafoo bee bi taa jahannama le, bari danko kafoo ye miŋ fo, i ye wo le fo. I ɲanta i hakiloo tu la wo to baake. Tooɲaa ka kiidee le. Society kono jamaa jamaa tooɲaa foolaa, i buka siyaa de. A ka ke kiliŋ kiliŋ ne ti. Because a be baluuriŋ society miŋ kono, a ye wo society moolu loŋ ne. Because wo society kono tooɲaa buka fo jee. Niŋ i ye tooɲaa fo jee rek, moo bee ka tii ne i kaŋ ne. Wo le ye a saabu sometimes nte ka a fo moolu ko man duma ken, ken du man. Yes. Nte, niŋ i ye a noo saatee bee daajiyo topeŋ kaŋ. N dammaa kiliŋ ye tu. Bari dankota nte siisoo kono miŋ be laariŋ jee, wo le mu ti ko a futandi doroŋ. Tooɲaa futandi, m be a futandi la. Duniyaa le banta. Anduŋ fo nte le ka tooɲaa fo, fo nte buka tooɲaa fo, nte te wo fo, nte te wo rankoo niŋ titleoo niŋ makaamoo, n te wo dii la n faŋo la. Minnu ka n lamoyi, wolu le ɲanta wo dii la nte la. Niŋ n ka faniyaa le fo, ali a dii n na. Niŋ n ka tooɲaa le fo, ali a dii n na. Bari nte maŋ taa faliŋ na moo la kuu ye. N te faliŋ na moo ye jaŋ. Nte mu nte le ti. Miŋ kuuyaata le m be wo le fo la, ali ka miŋ maabo m be wo le fintindi la, ali ka miŋ ŋunuŋunu m be wo le kankulaa la, miŋ maŋ beteyaa m be wo le fo la. Miŋ ye a loŋ n te wo koyi. A be wo le ɲaama, taa internetoo kono i ye a je. I ye kumoo fo miŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ, moolu ka wolu le ke moolu la. Woto moolu ka tara siiriŋ wo le kono. Woto moolu ka wo le taamandi dukoo ti. Woto moolu ka baluu wo le la, a be salteeriŋ. I ye wo fo. Moolu le be i attack la. Sakantuma niŋ moo ye too soto domandiŋ, wo ye ite attack. Wo po, po, po. I ka jamaa baalu je ka taa i ka bitaa kooma. Ka a so semboo la ka a doli. Duma ken, ken duma. Ali ye paree wo ɲaa. Ɲiŋ bankoo de, n niŋ ali bee bi taa kaburoo kono. Bari ka a fo ko Samba Dee ye jaŋ bula. N niŋ ali bi taa le fo m be faa la ŋa ali tu jaŋ, woto ali ye faa ali ye n tu jaŋ.